No tere, Tonn! Tere, Viljar! Mina joon kohvi. Mis sina teed? Räägin sinuga juttu. Aga tegelikult ma tulingi uudishimust, et kohvi joomine siis nagu ei läheks asjata. Või teeb kohvi joomise käigus ja siis toimuks ka midagi, ühesõnaga oli eesmärk. Aga tegelikult see auto, kui seda autoks saab nimetada, ma ei teagi, kas see on kart või auto või mis see on, S-Field? Mis ta on avatud kerega autoga, et mis ta ikka on? 4 ratast ja rooliratast. Kabriolette. Ja see konkreetne auto on kerenumbriga 004, mis siis pidi tähendama teist autot, mis tuli liinilt välja üldsegi, mis on siis nagu siis sõitval kujul, ma saan aru. Et see oli info, mida mina panin kõrva taha. Aga algselt oli, ma saan aru, et need S-Fieldid tulid üldsegi Siguli mootoritega või Watside mootoritega ja see vist juba oligi algselt äkki mingisuguse vabalt hingava Toyota või Mitsubishi, ei Toyota oli ikka. 4 AG oli, mootor oli vabalt hingaval siin vahel. Ja siis otsustati, et sellest hobujõust jääb väheks. Pandi siia vahele Toyota, mis on siis 4 AG, mis see tähed olid? GZT ja see tähendab siis seda, et see konkreetne mootor on kompressoriga 100, mis iganes, 30, 20 kilovatti, mida iganes see oli, täpsustame pärast. Ja hunnik juhmeid, mis on seal auto taga kasti sees, oli visatud siia armatuuri sisse, aga käima seda vist ei pandud ja nüüd siis ma saan aru, et tekkis idee, et paneks selle auto lõpuks käima, toodi siia. Ja Tõnn, räägi siis, mis sa leidnud oled põnevad siin? No jah, kliendil oli siis mure see, et see kompott on natukene selle kere jaoks liiga võimas, et gaasi põhja vajutada. Ja siis tema algne soov oli saada siia traction control peale. Ehk siis saaks veojõudu kasutada. Ja see on... Siin on siis võetud, kas oli MR2 pealt või oli kogu see mootor. Jaapani turumootor on see? Jah, see on Jaapani turumootor koos kogu selle auto elektriga. Siit ma olen nüüd elektri osa, ma olen siit maha võtnud. Siit oli kõik, siin ämbliku pesa oli siin all. Kogu see hunnik oli siia sisse lükatud. Ja üritame nüüd siia teha natukene tänapäevasemat ja slikimat elektrisüsteemi. Põhimõtteliselt, kus nagu elektrijuhtmeid pole üldse näha. Ja mitte ainult mootor, vaid tegelikult terve see auto tuled, viled. Siia tulevad nüüd siis terve auto elekter tuleb siis nullist üles ehitada. Kõik tuled ja ülitid, funktsioonid koos siis mootorijuhtme ajustikuga. Just. Aga kui see nagu sa oled nüüd lammutanud, on mingid üllatusi ka või? Läheb siia drive-by-wire ka või? Jah, paneme siis ka elektrilise segusiibriga, et siia, et saaks igasugust tractionit kiiremini ja efektiivsemalt juhtida. Süüte mahavõtmised või siis boost'i või muud reguleerimised, need on tavaliselt sükse läägiga ikka segusiibri kinni majad, kui siis ikka jõud ka ära kaob kuskile. No, siis saad teha sellega veel külmkäivitus ja kõike muud ei ole vaja, külmkäivitusmootoreid toppida. Saab teha nupu alla erinevaid pedaali kurve näiteks, et ei oleks nii äkiline. No jah, me teemegi siia 2 trim-nuppu ka, et üks on siis tractioni jaoks ja teine on siis mingisugune võimsusselektor. Siin saab ju tegelikult selle kompressori rõhku veel reguleerida. Siin peaks saama, jah. Esimest korda olen niisugust asja näen, aga ei tundu nagu keeruline olevat, et siin ikkagi on solenoidid ja bypassid ja kõik jooksevad sisse välja. Küll see õhk siit mööda ka läheb kuskilt kompressorist. Teine asi, mis siin selle vanemal mootoril on, ikkagi aastast oli, mis ta oli 98 või 88. Hui mäletab. Et siin on ikka jagaja asi küljes, mis tänapäeval nagu üldse ei lähe. No siia saad sa panna nukaanduri. No siin on juba kõik asjad sees, me võtame siit lihtsalt need asjad juba signaalid välja ja paneme siis siia R35 süütepoolid. R35, seda Nissan GTR. Nissan GTR-i omad. Et kuna
Muidu me oleme kasutanud VQ 35 omasid ehk siis 350 seti omasid, aga nendel on jalg on pikem ja R35 on lühem ja siin on kunagi ei ole vaja nii kõrgele tuua. Näiteks Bemmile saab... Vaata, kui koleras näeb välja, kuule. Noh, see on seisnud siin ikkagi. Vett on midagi niiskust on sisse läinud. Et näiteks me oleme ühele BMW-le E36-le pannud 350 seti süüte poole. Seal on juba sügavam auk, et sinna nagu mahtus ära, aga siit nagu peale vaadates, et on väikse, lühem jalg, muidu see süüte pool jääb väga kõrgele siia. Meil siin ruumi ei ole, see kapott oli juba tegelikult väga liibu siin. Teeme siia direct fire'i nii-öelda. See on ka siis autol vist nagu seisnud mingisuguse aja või paar aastat või? No viimase peale mootori ja swap'i ma saan aru, et 3 aastat on seisnud. No jah, siin on näha nagu, et siis kütuse trassid tuleb ka uued, paneme siis BTF toorustikud ja no vaata, juba see kütusepump on ju tegelikult alamõõduline selle võimsuse jaoks. Noh, täiendame ka siin seda kütusesüsteemi osa ka, et siin taga otsas. Vaatame siis, kas me saame selle kütusesüsteemi siia paagi sisse panna või jätame siis välise pumba. No, kes seda teab, mis kuradi aastakümned on selle paagi võtturite asjadega teinud, seda peab sisse vaatama üldse. Tegelikult peaks tasemeandur ka olema mingi või? No siin on tasemeandur. Ja, aga siin ei ole sükast kella ju enam. No küll... Mõtleb välja? No takistus on takistus. Küll ta näitama hakkab. Küll ta hakkab näitama, jah? Küll ta näitama hakkab. Okei, siin viltrid ja asjad kõik on ju vaata igivanad siin. Noh jah, see vilter on vahetatav viltergi, et see on Nissani vilter või see Nissani Toyota viltergi. No idee oligi, et paneme kõigepealt moodsa tehnikaga selle asja käima ja siis saab omanik teha ise siin kerele upgrade'i värskendust, mis iganes vaja on, et kes teab. No jah. Aga räägi nüüd, mis aju läheb ja mis tehnika ja mis moodi sa juhid need asju? No paneme Altachi R3 ja sinna lisaks veel paneme siis BMW 16. Ehk siis kõik need kellad ja viled hakkavad siis BMW pealt käima ja aju juhib siis mootorit. Aga miks mitte odavat eliitseeriat ajut näiteks ei tahtnud panna? No pole see eliit enam midagi odavam. No selles mõttes, kui sa aju ise on odavam, aga sa pead, kui sa tahad BMW-ga kõiki juhtida, eks ju, et releevaba süsteem on ju, siis no jah, seal on eliidil on jälle see, et sa pead eraldi kontrolleri ostma, lambda kontrolleri nii-öelda ja siis on veel R3-l on jälle lisaks ka veel 4-25 amprilist väljundit. No, saab siis kas siis ventilaatoreid, kütusepumpasid või muid agregaate siin juhtida. Süüted ja süütepooli toide ja piustatud toide näiteks, need saab kõik läbi aju panna. Ja siis mitte nagu siis olulised asjad, need siis paneme BMW tagant. Igasugused tuled ja viled. Vilkuma ja blinkima ja põlema ja siin on veel vanakooli värk, siin ei ole ühtegi leedi siin. Kõik on hõõglambid. No pole hullu. Neid saab upgrade'ida. Aga ma sain aru, et selle ajaloo kohta veel, et kuna see on siis nüüd teine auto, mis liinilt tuli 004 kere numbriga, siis see pidi olema veel sutsukene raskem kui siis järgmised mudelid, mis tulid natuke jämedama toruga raam, veidikene kõrgem clearance ja siis see pidigi olema siis natukene, ütleme siis vähe probleemsem seal 170-160 kilomeetrit tunnis sõita, et tahab natuke lendu minna ja see raskus ise on selline asi, et mootori võimsus peab rohkem olema ja kurvi kiirus ei saa olla siis nii palju kiirem või nii suur kui näiteks siis kergemal mudelil. Aga ma ei mäletagi, palju need liinid on tulnud. Ma sain aru, et 80% nendest on läinud välismaale omal ajal ja need mõned üksikud, mis siis Eestisse on jäänud, siis nendest omakorda mõned üksikud on sõidukõlbulikud ja proovime siis selle ka siin sõitma panna. Tõin paneb selle tehnika tööle, paneb selle asja käima ja siis vaatame. Proovime Dünosse ka minna, vaatame, palju võimsus saab ja kuidas see asi üldse sõidab. Ja eks siis kevadel hakkame juba tegema seda traction kontrolli ja erinevad sõidurežiime siin seadistama, nii et talvel sellega tegeleda ei saa. Sest mina ei kujuta ette, kuidas selle autoga
sellise ilmaga sõita saab, aga sõidetakse ju. sõidetakse jah, sall kaelas ja. Ei ole kehva ilma, on kehvad riided. Ja. No nii, no aga põhimõtteliselt korra lagedusest hakkab kord saama või? Jah. Okei, kuidas sul tunne on? Mingid tagasilööke ka või? Ma ei tea, mis siin tagasi on, kes siin midagi lööb. Keegi lööb või? Ei ole, lihtsalt palju juhtmeid ja pead ikka mitu korda üle kontrollima, et ikka õigesse nurka viidri. Jah, parem teha ühe korra ja korralikult, kui mitu korda ja kehvasti on. No jah, siin ikka planeerimist on kõvasti. Väike mootor, aga no palju funktsioone, ütleme nii siis. Ikka kogu auto elekter tegelikult ikka. Ja, ei ole niisama. Ja. 4 süütepooli, 4 piustit. Just. Aga ma vaatan sul laua peal, võtan enda kätte, see on siis segusiiber või? No visuaalselt küll ja pakendi peal oli ka kirjas, et... Ja see on selle auto, et ma mõtlesin seda rohkem. Ninatark. No jah. Siin mingi tagasilöök ei ole selle paigaldusega. Sa tegid vaheadapteri? No see hakkame tegema alles vaheadapteritega. Praegu paneme siis selle... Kuna tal on siin kapott, on siin hästi niisugune sale siin peal. Originaalist ta tuli siia ettepoole vist isegi praegu, mis tal oli. Me paneme ta siia tahapoole, et siis saab isegi siia, saame siia talle õhufiltri teha, et siia nurkaga, et aku tuleb siia selle koha peale siia. Ja siis siia saab õhufiltri teha, et kapott on nüüd küll auk sees, aga no plekitöö tuleb hiljem, see on lihtne. Kui ära vaata sinna alla mahub, siis on hea. Praegu paneme ta niimoodi, et jääb siis suunaga tahapoole. Just. Ja siis see mootor, mis sul on selle Treiba-Waieri külles, see tuleb see õige nurga alla panna, sest meil siin oli siin üks põnev üllatus. Noh, eks neid rallivendadel on jah see probleem, kui seda klõbistada edasi-tagasi. Hüppavad ja kargavad ja vibrad ja värgid, siis seal oli kuskil peal kirjas ka, et see peab olema 90 kraadis nurgal. Maupäära üldse. Seda saab keerata õnneks 90 kraadi. Ja, just. Seda ma silmas pidasingi. No just. Vaatame, ta peaks niimoodi tegelikult siia ära mahtuma küll. Ja. Kui mul ta enne õiepidi käes ei olnud. Aga auto üldelektri osas, siin mingid nuppude ja kellade osas pole selgust veel või? No me oleme kliendile mitu versiooni välja käinud, et eks ta vaatame, mis nagu lukku läheb, jah, eks. Aga no ettevalmistused saab ära teha nii kaua, et kõik juhtmed oleks enam-vähem seal kohas, kus nad midagi on, et ega ju lüliti tuleb ikka rooli kõrvalega, et see keskkonsooli ei pane eritigi. Näed, Tõnise lemmikdetail BMW Treiba-Waier. See on siis gaasipedaali asendi andur. Gaasipedaali andur, jah, kuna siin on juba sisse ehitatud see tagastusvedruga, et siis... Ja, see pea hakkab pedaalile mingit imeasju tegema. Just, ja see toimib küll, nii et on juba paari auto peal ära proovitud. No aga siis mölle edasi teen, ma kogun materjali kokku ja siis me paneme ta lõpuks, võtame selle ehituse kokku ja siis paneme käima ja meil tegevust küll siin tegelikult. Siis paneme suunad tööle, vilgutame tulesid ja ei ole nii lihtne, et siin tegemist jagub. Aga ei, küll saab. Pundid on vähemalt ära jagatud juba, kus mis läheb ja veekindlaks tehtud siin ja... Jah, see natukene avatud autoga, et siis paneme... See aju on ju veekindel, see ka ju on üks suur pluss. Jah, IP on tal olemas. Täpsemalt minu meelest oli IP 65 äkki. Et peaaegu saab uputada ju. Kas 67 nüüd päris ämbrisse võib panna? Ämbrisse jah, aga no, kuna siin... Seda võib lühiajaliselt kasta. Kuna siin on USB-pesad, siis ta päris nii kõrget marginaali talle ei anta. No sinna teibib peale ja ongi korras. No just. No mölla siis.